Урыстәыла Украина аганахьала аоперациа ҷыда мҩаԥнагоижьҭеи мызкы ҵуеит, иҟоу аҭагылазаашьа аламцәажәара ҳара азин ҳамам, иҭахоит акгьы зхарам ауааԥсыра, иҳәеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иқәгылараҿы. Иахьа аԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу аӡәгьы издырам, ари аибашьра даҽа хырхарҭак аанахәар алшоит, иҳәеит иара. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп, аԥсуа жәлар еицҿакны Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ишадгылоу атәы рҳәахьеит, аха ҳара ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара иҭамгыларц азы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ирылацәажәалатәуп, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Аполитикатә ахсаалаҿ иҟоуп ирацәаны аҳәынҭқаррақәа 200 инареиҳаны, аха џьарамзар-џьаргьы убеи хьаас ирымаӡам Аԥсны аԥсуаа рҳәынҭқарра иҟаҵатәузеи, ацхыраарас ирҭахузеи, рыԥсҭазаара еиӷьхарц ҳәа абас итәаны уахи-ҽни ухәыцуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри азоуп абарҭ ицәырҵуа азҵаарақәа аҭак ҳа иҟаҳҵароуп ҳәа изыҳаԥхьаӡо. Урыстәыла Украина аганахьала иҟанаҵаз ашьаҿа ишәаны изаны иазнеит, аашықәса ҵуеит уаҟа аибашьра цоижьҭеи. Ари аҩыза ашьаҿа ҟарымҵазҭгьы даҽа хырхарҭак аиур алшон ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Иҟоу аабоит, ҳалацәажәоит, ҳара, нас, ҳаҷкәынцәа убра ицаны еибашьуа ыҟоуп. Избанзар, егьҟамлазшәа ҳара, ну, иашахаӡом, ҳаламцәажәара, ҳажәларгьы зегь шеидгылоу, убри авопрос аҿы иҩашьаӡом, избанзар, урҭ иашаӡам, егьырҭ ирыдгыло ҳәа аԥсуаа иахьа иҟоуп ҳәа сыҟам. Иахьа адәныҟа аполитикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп, Аԥсны ашәарҭара аганахьала уи анырра зегьы ргәы иҵхо зҵаароуп. Аиԥылара иалахәыз аинрал Илиа Гамсаниа иҳәеит, макьаназы Қырҭтәыла аганахьала ашәарҭара шыҟам, аха арбџьармычқәа зегьы ргәырҽануп, ианаҭахха ахыхьчара ҳазыхиоуп, иҳәеит иара. По тем данным, которые мы располагаем, грузинская армия, грузинские вооружённые силы, или, как они называют себя, силами самообороны, на сегодняшний день никаких резких движений, никаких специальных мероприятий вдоль наших границ и так далее не проводят. Мало того, они как бы демонстрируют своё нежелание наращивать военное, сказать, военную составляющую на границе с нами. Но это вовсе не означает, что мы полностью можем почивать на лаврах, что называется, и не принимать никаких мер. Наш естественный щит — это военно-стратегический договор с Российской Федерацией. Это договор об объединённой военной группировке, который действует, который работает. В рамках этой объединённой военной группировки мы имеем определённые обязательства, и такие же обязательства имеет Российская Федерация. Аиԥылараҿы иҳәан, аԥсуа жәлар аибашьра закәу ибзианы ишеилыркаауа, иацу ахьаа ӷәӷәа шырныруа, Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аполитика лакҩакрада ишадгыло, азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.